Kechengsi Karbi Anglong la birta chala kelang kachihung arat aphan neli ahin pen APHLC akachesong akardom piklo. Pini nelitum pherangke amei kepha-i laso alamthe lapu helo. Pini dak Lokhon Bey arong, erong vet amonit aphan la APHLC amen pen ajahak atum aphan BJP along kachingbidun pu laso anongno kejo mate kevan abangke, la abangke ahok kali. La pini BJP along hutu pachikupdun atum an setame lake nelitum APHLC along ke thang amember ta ave. Lapente ajahak rong aso puvoiphak setame alanglitum monit cholong thekthe ongsi voter ID anta kave atum aphansi, arta kijum atum aphansi pangrum roiroi. Lapente alanglitum bhara ihum along 2000 atangka pilo setame akam ave majok ta haladak ahin ahin pen monit dunde amat akhali si pu biprong. Tangte monit mate hala tempo kibithip abangsi ke-ongthu lason akechelongle do. Lasi alanglitum lake katherak kachepalamo. Nelitum karjudun ateng penke penapsi alanglitum meeting doji pu seta penap abangke 23 April ke. Kadokave abangphu atum ta Diphu dun-etji apot monit avedet na pusi pini alanglitum dak advance kebi apot un-an monit roi nang pusi aning ke-akha setame alanglitum akha ateng pen monit amatsi dun vangve. Apotsi neli ahin pen kadokave aphan setame Karbi Anglong kachesong arat Hemprek aphan, la kachesong arat APHLC atum aphan pini laso pherangke amei pen pachinidaklo, nangtum thang, nangning akaphere mate akhonde chibiri pusi neli pini dak pherangke amei pen lam peklarlo, lasi kardom. Bang 100 ta komji, mate jumji. Lasi ladak ke Karbi Anglong APHLC kachesong abangphu bangphi setame nanglitum thang, nanglining bok athai ave, mate nanglining along kopine akaphere ta chibi nangne. Alanglitum ko-an one dak hajar hajar atangka kekhorot pen pini tempo monit keparoi aphan pu. Karbi Anglong News channel abitung atum aphan, channel do-an aphan setame neli tongsekot pen labangso pherangke amei kephapon along nanglitum tongsekot pen nanglitum kevang thek apot aphrangsi nanglitum aphan media authority atum aphan kiru pipalo. Lasi alam abang lalo, nelitum APHLC labangso thang members kave pen pini labangso BJP sorkar atum labangso pini nelitum dak Jaipong ahithi pen tebokhet, nelitum Lokhon Bey arong labangso amei thepi kebi pen nelitum aphan APHLC a party mate asongja pu atum aphan isi jakong ke nangkepabobdun asonsi alanglitum BJP atum abang lasonsi nangkepaman. Labangso kepaman pu alam thudang kopilo neli pudam abangke, athe alanglitum abang la ID kave pen kechenglok ke ba la ID kedo atum aphan pusitame alanglitum abang BJP atum amatsi, BJP amatsi angko latum abang photo pachikup lapen maplas tame kechara apot laso abang ajuin abang. Sitame hala ID kave atum abang osomar atum aphan class 8, class 9 kacharli atum aphansi, abisi koi abangke alanglitum aphansi latum abang rekpon roi roi si pini labangso bang koi ne ko-an ne lapuson muluk do tahai. Sitame latum abang keputhu abangke, latum abangke apharo asuri si latum abang kaningje. Sitame lapusonsi latum abang amen sitame taram ponlo. Sitame bang suri an abangke latum ave. Sitame domosi ake-ong si neli pudamlo, bang koi dak si dochotji. Sita lata bang koi kedo sitame ID kave atum adhok dolo, lapente ID do atum pusitame labangke BJP amatsi, BJP amat thotsi latum abang join si latum ason paman ponlo. Lapuson abangke alangtum sitame la APHLC atum aphan kadokave along tin sitame lapuson jakong nangpabobdundedetji aphansi la BJP sorkar atum aphan mate la akehoi atum aphan sitame la nelitum APHLC a-team hoi pen abangke alangtum aphan ta condemn ponlo. Lapente ako isi alamthe abangke lapusonlo. Alanglitum abang non APHLC mate ilitum asar aphan, J I Kathar sar aphan non MP haidetpo, haivekpo pu latum kaphere thektik ajok pensi alangli Tuliram Ronghang pen kechenglok la MLA Dorsing Ronghang sitame arong arong lut pen alanglitum abangke ther kehap la avocat atum aphan toisi lapusonsi nelitum APHLC atum aphan ke lasonsi nelitum aphan ke nangpinchon bomlo. Sitame nonke nelitum la Karbi Anglong arat kedo-an aphan East West mate Dima Hasao a-district, a district kethom atum sitame non abangke manghu nangnelo lapente pini labangso join, laso join pu abangke Karbi Anglong arat angkangpi an sitame nanglitum ning asap sitame bop nangne lapente ning bi nangne pusi labangso a-media athengno pen nelitum klardak pen nanglitum la Karbi Anglong arat kedo-an aphan sitame nelitum labangso media along pensi pachini pondaklo. Kardom.